Ahilou na, kisei thei pon, sei thei lou na tah chun, ngai tu hon tu na, ahile chu bang le cha, cha sot tah lou thei, thupi thula ngai thei lou hilou thei. Achom lam lam in, amaho het thei ding tah in jong sei u hite. Thupatna kiti le introduction. Thakhen lou hel a toh ding asei hi, phatah a abung sung hi isim a ahile, thuhilpa sung hi isim a ahile, hinkho hi achom ji, akhatna kimu lou hi. Thuhilpa sung sim leu chun, ati kei chan, hinkho hi imacha ahipoi. Chomcha khat bou ahi ti khat kisim doh in, abana, hinkho a, hinkho hi eima ahipoi. Anina, hinkho hi eima ahipoi ti jong ahuchen in. Abanin, thi nung teng le, ima jouse hi amachom khat cha ahipoi. Hinkho achom ji jong akisim doh in, hinkho eima ahilou ji jong akisim doh in, thi nung hinkho teng le imacha achom poi, simdoh, simdoh. Akisim doh in. Hiche bung sung hi, thuhilpa sung isim a ahile mihem dinga, tol khat dinga chu, eiho le a um e. Ajeh chu thi ding thu bou asei, hilou a vangam ngaina thu bou asei, leiset a thilbol a phachom khatcha aumpoi ati toh hi. Kiholelna ding tamtah aum e. Ahinla Christian, Christa tahsan ho dinga chu, hiche thuhilpa isim a ahile, kitilkhouna thei, phat chomcha khat inei jeh uva, bol loi loi ding, ti lunggel dohna thei aumin, ihinkho Pathen a ahi jeh chun, eiho a ahilou jeh Pathen a toh loi loi ding. Thi nung teng imacha um thei talou jeh chun idam sunga natoh loi loi ding ti chu Christa tahsan ho dinga kitilkhouna thei thu tampi jong aum in jeh. Hiche chu thupatna a iga nei u ahi lang. Abanin, thusim chomcha khat gasei inge, chapang hon phatecha nangai tauvo. Thusim chomcha khat gasei inge. Nikhat hi, gollhang chapang mi ni hi, college akai uvin annual function amang uvin. Function akichai phat a chun, mihao ahi jeh chun gari hoitah khat anei in aloipa chun. Ama aloipa gari a chun ahung tou lhon in, party ahin bol tauvin chu ahin don uvin nomtah in ahung um un ahile. Jan lama hi gari a chun kitol lhon a le jotna hi. Aha heh behseh in, aha tol behseh in, a brake fail in, thingkung lentah khat atah ahile, a driver pa chu apet pet in, a driver pa hi, akoma toupa, aloipa chu apet pet in athi tan, driver pa chu athi pai pon, kho vang pon, kho helou a. Ahile hiche phat a chun, akom vel a mi ho chun ahin mudoh phat uvin, aga vet uva ahile, a purse ho, a documents ho, aga check ma, apa te min, mobile number ho, amu phat uvin, agan agan in, phone aga bol tauvin, apa te, inkote aga hesah tauvin. Ahile, a inkote ho chu kamchel chun, tijat tah chun, ahin del uvin ahile, a driver pa chu ana hing keh keh nalai in, apa ten, khatpa chu avel a thi ahi phat in, hilanga ahingpa thi ding ti pa chu kamchel a, apu chu in ambulance a, lou in lang apu ta. Khatpa hung kit phat in, achapa le avel a thisa ahi ta, lungna tah in, in lang apu ta. Ahile, phat chomkhat jou phat ahin, lou in lang alhun phat uva chun, mihao pa chu ti tante, khatpa pa, amau chu mihao ahin, aga lhun a doctor nang phone jan ahi phat, lou in sunga chun, nurse ho adoh le, doctor hoiya um ham, kahepoi, in langa boina anei jeh in tu, jo le le chun in langa del tho jeng, aboina jong asei poi. Iti doctor hoiya tua helou na umlou ham, mi iti a hung ding kihelou chu, ipi dinga adalhah ham, alunghang tan mihao pa chu. Damchen kou doh lou, kachapa thi ding ahitai, ati. Ahile nurse ho jong chun, agan agan in, phone aga bol kit tauvin, doctor pa chu, aga phone uvin ahile, doctor pa jong chu, hilou tah in. Doctor pa chun kino tah in a kon lou in lam hin del tan. Ahung lhun phat in hai thei Dinmun man louvin lou sung chu ahin del in aga del a ahile. Hiche gollhang chapang pa chu, thi deh deh, hing deh deh a, thisan a um a ding jeng chu aga mu tan. Ahile ama jong kimo tah chun apa toh jong kihou man lou. Nurse ho chun, "Sir, ama hi tibang bang case a, accident case a ahin pu hin, apa te an hang hang ding ta," ti pa hin chu. Doctor pa toh, apa jong kihou man talou, operation theatre gangchel a tol lou louvin, ahile aman jong ajen pan tan ahi. Aman jong ajo chan abol in, alung alel lheh jeng e, ajeh chu hiche kisukha pa chu, athi, ahinna ding chu chance um a to. Ahile chomkhat jou phat na chun, adammo pa, gollhang chapang pa pa chun, operation theatre chun ahung lut in, doctor pa chu akihoupi tan. "Sir, lungset tah in kachapa hi neisuhing peh teitei, ama hi chapa chang khat seh seh a kanei. Lungset tah in neisuhing peh in, sum le pai nadei jat jat pe nang kati." Ahile, doctor pa chun ipi asei tam. Hinkho hi ei khut a um poi. Miching mitem ho khut a jong aum poi. Sum le pai hao ho khut a jong aum poi, Pathen khut a um ahi. Nachapa hi kei tepna huhhing jou ponge. Pathen in bou huhhing jou ding ahi, lungmong tah in polang a nanga in phat kilo tai, ahin sol doh kit tai. Ahile, phat chapche sao jung jung jeng tan, operation kichai thei mong mong talou, apa chu um jeh jeng tan. Pon tah khat le keh val lam chu operation abol jou phat na chu. Doctor pa chu kha ahin hong in, ahung vah doh tan ahi. Apa chu kinem tah a, doctor pa, ipi ahin sei em, kinem tah in anga tan. Doctor pa ahung doh doh a chun, Pathen loupina chang hen, nachapa chu safe ahitai, ahin ti, akipah dan dan chu. Ahile, doctor pa chu kinom mama jing tua ahi gangchel a. Asei ding jouse nurse nu chu aseipeh a. Kinom tah in lang adel ta chu. Ahile, chuphat chun, mihao pa chu ahung pang tan. Ipi doctor le a chupa chu hou mo hel a pa. Kachapa condition hitabang ham jong kadoh lou in, kahet lou in, ipi dinga hiti tah chu mi respect anei lou ham, hang ja ja in ka. Doctor pan jong, "Sir, nahet lou mama le nurse nu nakidoh tan, kei boina in le tah khat kanei, kache lou thei lou hi chu. Lungkham hih pen ti gangtah in kal lou in lang adel tan." Ahile chujou phat na chun, mihao pa chun nurse nu chu adong tan. Ipi ti a, doctor pa, ipi dinga chuti kiletsah a hung mo hel a ham ti pa, nurse nu chu ahung kap tan. Ahung kap in ahin sei tan, "Sir, tunia, hiche nachapa toh kisukha khom pa chu ama chapa ahi. Apet pen ama chapa athi tan, in langa alou ta akoi uva. Nang chapa huhhingna dinga tunia operation bol a ahi." Atile, nurse nu jong asei chai thei tapon, amitlhi along tan. Hiche phat chun mihao pa jong chu atou den in apah tan. Ana hethem tave hen lang le o. Achapa athi nom a in a kijam a, ama chapa athi ding ding khat hung hu in chu iti kipah a, kipah um ding tam. Ahivang aman ahethem lou jeh in, alung ahang in doctor pa chu asel in asei sei. Hichun doctor pa jong kilou tah chun in lang ache kit in, achapa vui lou in program achu. Kasei chun hethei uvem. Ahile, hiche a chun doctor pa chun, kisih a, ngaidam thumna tia doctor pa hung kon, ache lou tai in lang a. Hinla, doctor pan atoh ding jouse akitoh chai tan, aman toh ding bat lenpi tah anei tan. Ipi ham bat chu. Che a ngaidam kithum ding, kipa thu asei ding chu abat hi. Ajou teng apan chu asei kit chu. Hiche chun hiche thusim chu la nga utin, ajou teng hin sei kit. Ahile tunia i subject u, tha khel lou hel in tong in, ti thupi sei na ti va, thupi ba kai thupi ga thei utin, khatna chu ipi toh ding ham, ipi chu tha khel lou hel a toh ding ham, ipi chu toh ding ham. Abana, iti toh ding ham. Ipi chu toh ding ham, ipi, Iti itoh diu ham chule, ibola itoh diu ham. Thum a sei ding ahi. Amasapen in, ipi itoh diu ham, chu sei ding. Mihem tamtah in, Pathen natoh ding thu akisei teng le, Bible le bu kipo a, gam chot ding ham. Ahilou le missionary a Nepal a che ding, Bhutan a che ding, hoilang lang ham a che ding gel nante. Ahilou ahile, evangelist khat beh hi ding, ahilou le pastor khat beh hi a Pathen thu sei ding, Pathen natoh ding, gel a mihem tampi ki um inte. Ahinla, hiche a kisei ho tilou a chu, hiche ho chu nei hih jongle Pathen natoh lou ahipoi. Tha ken le hela Pathen natoh ding ti chu achom lama hin chen le. Tuni hin aumdan khat chu, jinga khun khol kachena ding, hapta khat kapotdohna ding khat aume. Hapta khat khol, kakhol jingna ding aumin. Tuni na katoh in ahile nilhah hi phat chun cement plaster aumdan, cement plaster kabol tai. Kho ajing tan, jing hung hi nge nge le khol kache ding tan, kanatoh kajo lou ding tai. Phat dang um talou. Hiche jeh a chu, kei jong cement plaster kajo teitei na dinga chu, light jong det thei thei kakidet na, katin kaha katho a, kakhut kakeng kakitho a, hiche plaster chu kabol a. Kinga jong kinga talou, touna ding phat jong um talou. Tou man le la kom na pum pum a. Kabol, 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 kachai to ka, kabol. Kajo lou ni ni jing te katoh thei lou kita jeh a chu. Tujan a katoh teitei ngai ta. Hiche teng chu tha khen lou ni la pa chu ko. Kajo teitei na dinga katha chu khen ngei ngei a kajo lou ding jeh a chu. Kalungthim jouse jong katoh a, katha jouse jong katoh a, ti katoh ding chu le. Hiche chu tha khen lou ti le. Abanin lekha sim ho dingin final exam hung lhung tai. Jing le social studies na pe ding ahin, akit teng science na pe ding ahin, maths na pe ding. Aha che. Tujan mo chance nei ta. Jing hung hi nge nge le social studies phat kichai ding. Next science kho che khat na nei. Chu kichai le maths, science, adang dang kho che che na lai. Ahile tujan mo social studies sim na ding na nei ta. Hiche a chu ipi na bol ta em? Jan khovah ni hung so lou na mai na kipi na, na het na sim, na sim, na sim, na sim, na sim ding. Ajing chu khovah nge nge le. Sim nom le lou chu social studies subject na pe chai ding le. Akichai, na pe talou ding. Khatvei bou, ni khat bou chance na nei. Hiche jeh a chu jan khovah ding hijongle, adeh deh a class 9, 10 ho ding chu. Khovah deh deh a lekha sim. Hiche teng chu tha khen le hela, lunggel khen le hela, to. Phat khat ache chai ding pon cha, jing hung hela kichai ta ding. Hiteng chule, phat hung lang lou ding jeh a chu thilbol khat chu jo teitei ding. Hiche lai tah chu tha khen lou hela, kiti chu. Ahile, ipi chu itoh diu ham? Point khat na. Ipi chu itoh diu ham? Matthew bung 28 chang 19 na chu hitin asunin, nangho cheuvin mun tina mi jouse seijui in kasem tauvin, ti. Nangho cheuvin mun tina mi jouse seijui in kasem tauvin. Ahile tuna houbung mite iti gel uvem? Nangho cheuvin atiu hi, ole imun ita lama che diuva nagel uvem? Ahilouleh hoilanga che dinga nakigel am? Lunggel jat chom chom um inte. Hijongle tuni lah a igel diuva deium chu ahile, nangho cheuvin ati nalai tah chu ilah diu dan chu, in mun lou mun tah a che ding tina hilouvin, Christa itahsan niuva kona i umchan diu, itoh diuvin lang. In mun dalha ding tina hilouvin, Pathen itahsan nikho a kona anatoh pat dinga ipat tina in lang te. Tunin chate ho jong langkhat a Christian hi e. Hinla, Penthahna neilou lai, Christa Pakai Jesu Christa hina lhingsetna helou lai ho chu ima hepon, amavang eihon ahethem hitauvin. Pakai Jesu Christa nungjui hina uva toh dinga eikiseipeh ho, ilunggel a kikhel dinga kona itoh diu, ikipat diu. Hichea Saul in, chingin atina chun, hiche lai chun ga le ati jing ahi. Ahile itoh ding lenthen chu ipi ham, hichea chun asei, nangho chengin mun tina, mi jouse seijui kasem un. Mi jouse seijui kasem un. Pathen thu helou lai ho, abana, a Christian atahsan sa ho sung jenga jong Pathen chu hethouva, Christian khat hija, ahivanga alehlam peh a kona hung kile lha hina thou theilou ho, alhasam ho, ahatmo ho, suhal ding le, suthou ding le, Pathen helou lai ho, Pathen musah dinga ngansi ahi. Hiche bolna dinga chun pola dinga sena bol ngai pon, i insung cheh uva ibol thei lou ahi, i khosung le i houbung cheh uva ibol thei lou ahi. Pathen in eima hina cheh a hi, ei ngansi nau kin hi bol ding ahi, adei jing. Mihem koimacha mohseh a um pon, konkhat chu jindot themna apen, konkhat chu hongphalna apen, konkhat chu mi tilkhou themna apen, konkhat chu thusei theina apen, lasah theina apen. Mi jouse chan a kiche. Ahile, hiche ho chu mangcha Pathen in na eitoh diu ahi ti hi. Jindot thempa, thempu jong chun ahung jouse chu most welcome. Pathen min a, aman, ka kin ahi, ka Pathen natoh ahi, tia akilah uva chu koitabang hung jongle, aneicha sunsun a jin adot teng chule, hichu ama dinga a Pathen natohna, a Pathen thusei ahi. Hiche tabang ma chu lasa them hihen lang, sport them hihen lang, themna jat chom chom nei ho chu ama hina a, Pathen ahou ding chule, Pathen na atoh ding hi, Pathen eidei u hi. Seijui ho lah a Simon Peter kiti pa jong chu ngaman lenseh mi ahi. Pakai Jesu in ipi dinga hiche ngaman lenseh mi pa chu adei ham? Mi noilung chu, hajira bol chu lenseh bol chu. Jan khovah a genthei tah a len aseh banga, ama hiche nga chu akijo uva. A in, aji acha, a insung uva. Hibang miching mithem tamtah ama dinga Pakai Jesun seijui Simon Peter chu alhen khoh ham? Pathen in Pakai Jesun adei chu, a talent chu adei, amihina chu adei, abol theina chu adei. Ajeh chu ipi ham? Simon Peter chu ngaman lenseh mi ahin, nga lungthim ahet chu. Go ajun teng le nga hoi hoi lai a um ji am? Twisun lam peh a um ji ham, ahilouleh twipam a um? Nichang asat teng le nga hoi hoi lam a tam ji am, kilom ji am? Ahet them chu. Ahi, hiche lai tah chu aman nom e Pakai Jesu. Hiche jeh chun aman chu Peter chu anungjui dingin akou tan. Ahile, hichea chun Peter in jong ada poi. Eiti kihen lang le Pakai kei pen tah, ngaman lenseh mai mai in nang dinga ipi kabol thei, nanung iti kajui lhung thei ding ham, ti mai thei, aval asei. Peter in chun asei pon, ahina chu akineosah poi. Ahina chu aneo in agel pon, ahilou ahile, ahina chu asih pon, Pakai nungjui ding ama kipan tai. Tunia, insung mite ho gel ding chu, Pathen in eipeh u talent ho asih pon te, aneo in gel pon te, jindot them ho, thusei them ho, ahilou ahile, mi tamtah in alhangpi a, eiho, kho level, houbung level, contact a sei ding a chu. Mun dang a nai toh thei lou jeh uva chun, nute kon khat mi tilkhou them tah tah jong aum e. Mi ga apachatna a kipah um a. Hiche ho jong Pathen in thilpeh ahi. Ahilou a umchan them, kamdam them, mi welcome them, hospitality nei ho jong Pathen thilpeh. Hiche ho chu mangcha a, Pathen nai toh ding Pathen adei hi. Ipi toh ding ham tile, Pathen helou lai a hatmo ho tilkhou ding, hetsah ding, abana, Eima ho hina a hi, Pathen lenggam a ito diu, amu lou lai ho, ihina a imusah diu, ti chu, ipi ito diu ham ti a, boina chu ti ahi. Abana, iti ito diu ham. Luke bung 17, chang 10 na chun, Pakai Jesun asei jui te koma chun tin asei. Soh mai mai kahiuve, keihon katoh ding nol det bou, katoh u ahi, tin Jesun asei jui ho ahile. Ti se tao. Pathen natong chu kiletsah lou ding tina ahi o. Pathen natong chu mi kineosah hi ding. Kiletsah lou ding, soh ahiloule, lhacha khat banga kigel a, aneipa, apupa, kisa a natong a, akigel angai ji. Pathen natoh kiti chu tahsa natoh tobang lou hi. Tahsa natoh ho vang chu, von hoi tah tah ham, uniform ham, ahilou le sumsan ham, kisempeh jat jat um nante, hinla, Pathen natoh kiti vang, aman leiset a mu khatcha, sumsan kiti umlou. Hiche mala chu seisetna, ademna, tamtah. Kiletsahpi thei hilou, houbung lamkai kikon kahi man, upa kahi man, pastor kahi man, kiletsahpi ding khatcha. Pathen lhacha khat chu soh tobanga kigel angai jin. Lhacha kiti chu soh tobanga na atoh teng le lhacha kichat hina chu Pathen in accept abol ahi. Ajeh chu ipi ham, Pakai Jesu Christa jeh in jong asei jui ho gel asil pi e. Hichu Pathen lhacha natong ihiuva ahile, kineosah tah a na itoh diu, kiletsah louhel a na itoh diu, Pathen asei ahi. Pakai Jesu jeh in jong tua kasei bang chun, asei jui te lah, officer tobang in ahipoi. Amaho jeh le ina bang in ahi. Dammo chatmo ho hung teng jongle, aman hilang hi pui in, hilang hi pui in atipoi. Bible a mun tampi a isimdoh uve. Amatah a chen, khohsah tah in achen, na ala toh ji. Hiche laitah a seina, Pathen natoh kiti chu kiletsah uma toh thei poi, ti. Hijeh a tuna insung mite jong Pathen chate ihiuva, Pathen na itoh tong ding ihiuva, kiletsahna le hoithona ho jouse, eima a kona isel lha lou ahile, ijat tong jongle hung gasoh jou ding ahi. Hijeh chun kineosah tah a Pathen na itoh ding ahi. Akhatna Pathen ati ahi. Abanin, Matthew bung 5 chang 16 na chun, hitobang chun navah u chu miho masanga kilang hen. Chutile amin natoh phatnau mun tin, vana um napa u vahchoi diu ahi. Hiche lai a simdoh u chu ipi aseidoh ham. Seitho hilouva, namun chan nakhan chan uva Pathen na natoh diu nasei diu ati ahi. Inun chan uva Pathen na itoh diu ati uva chu itobang chu hita ahile. Akhatna ineh idon. Ipao dan, iumchan, ikivon dan, hiche ho jouse chun thu asei thei ngai. Tunia kaumchan in ipi aseidoh am? Kei sanga nangman namu chu kahet jo chu. Niseh a kahinkho man dan, kachalou dan, kadupen nahon ve leu chu, kapu chu itobang mi ham namu chu, kei kakihet lou chu, kakihet lou vang nahon neimu chu. Ahilou le kaloipa jong chu ina kisei pha hen lang, kisei hi, kisei hi jongle, ahina chu kei kamu chu. Ama hi itobang mi ham. Eihon kikam a um man chu kabol thei ding, hiti chu kahin, kei hiti mi kahin ti jongle alah lou chu. Ihina thu asei. Pathen in hiche chu mangcha a Pathen na itoh diu ati. Matthew bung 26 chang 73 na chun, Pakai Jesu Christa ama cross a khet dinga amat uva chun, aseijui ho jong asamseh lamkai. Ahile Peter chun guhthim chan ajui jing e kiti chu. Pakai Jesu hoilai a um am, ipi alo uvam, ipi atoh uvam, ama hi guhthim chan avel le, avel le, avel le, ta, mi hon amudoh ta. Nang jong amaho lah a khat mong mong nahi bouve, napao dan hin nakiphongdoh tai, ati. Peter Jesu nungjui hi chu aman asei tho ham, ahipoi. Napao dan, naum dan a hin Jesu nungjui hi akiphongdoh tai. Ama cheh kei Jesu nungjui kahi ati lou chu. Ahivang mihon amu chu, aumchan a Jesu amu ta. Pathen loupina chang hen lang. Tunia jong Christian te, ibonchauva, iumchan uva hi Jesu mel kilang ding Pathen in ati. Jesu nungjuipa chu akivon ho jong gavet ta le, gao le lut jeng hen lang. Ahilou le pol le lut jeng hen lang, hoilai lai aum a lut jeng hen lang, kilom nam. Jesu nungjuipa chu ading koi chu bottle kipo hen lang, koi kipo hen lang, kijam le kilom na dem, koi mel kilang na dem, aumchan a chun. Jesu mel akilang na dem. Ipao dan ho, ikamdam nem ho hi, koi mel kilang am ipao dan uva. Ijeh itile, nahet lou kah a Satan mel tampi, napao dan, naum dan, khat na naum lou tamtah um te. Hinla Pakai, ipao dan, ium dan, isinsah jouse uva ama mel phonglang dinga eidei uve. Hijeh chun insung mite ho, iti toh ding ham itile khatna chun, kineosah tah a thachan a itoh diu ahi. Anina a chu iumchan uva Jesu hina seitho hilouva, ihina uva ipohdoh diu Pathen in eidei diu ahi. Athumna, ibola itoh diu ham. Ibola itoh diu ham tile, First Corinth bung 6 chang 20 na chun, nangho man ipi a chohdohsa nahi tauve. Nangho man ipi a chohdohsa nahi tauve. Hijeh chun, natahsa uvin Pathen choiman un. Chohdohsa nahi tauve. Chohdohsa hi ahile, aneipa matah chu na. Bazar in kaga che in fridge kaga kichoh in, ka in a katong in. Aneipa kahi tah chu kei. Ajeh chu fridge chu sum kape a aman, dukan neipan aman asei jat jat kape a, kichohdoh ta. In kahung tun a, katun a, kona kathu thu. Kanop le kapehset ding, kanop le kakijoh ding, kanop a le ka insahpa, ka insahnu kape ding, kathu thu ta. Kanop nop kalo thei, ahivang a chan kacha sei thei, ajeh chu aneipa kei. Kathil choh chu kathu thu. Tunia Christian te ho bonchauva Pathen in asei, nangho man kipe a kichohdohsa nahi tauve. Atile, eineipa um e tina ta chu. Eineipa aum a ahile, alunghang ho ngai e tina ta chu. Koiham aneipa deilou lou a chon ding. Aneipa lunghol chu ngai ta. Pakai Jesu Christan alung le athisan in eichohdoh tauve. Eineipa chu Pathen ahitai. Eineipa lungdei a na itoh ngai je. Tekahnan, company a natong ho tun Delhi, Bangalore, Guwahati, hoilai lai ham a. Hiche lai ho a kona jong company a natong tamtah aume. Amaho kikah relation um tabang ham. Company neipa chu alen pen. Alen pen chu company neipa. Amahon employee ho chu recruit abol a, atheng avet. Ahi chu ka recruit ahin bol teng avet chu. Aga vet na, oh, ama hi BA. Ga ko ni na English aga thosa. Angai, okay, athem nai. Ahilou a, ami hina personality jong ga vet na, hospitality anei am, ahilou a, ama mi hina ipi bol thei anei am, avet na, adei mong mong ding a, okay, tia, right abol a, hiche lai a company a, ijat sum san kape a nangin na natoh ding ahi, tina na ahin toh. Permanent hilou chu. Sum ape a, athepna ho, abol theina ho chu aneipa khun akichoh a, na atohsah. Khatpa chun, abol theipa chun, athepna ho chu akijoh. Akijoh a, aneipa, company neipa lungkhaina na atohsah. Permanent hilou. Chomkhat ding. Ahile, hiche lai a, aneipa chun, company a employee pa chun, ami lah a pa chu. Aumchan aphat lou ahile, adei phat phat adoh thei. Ajeh chu company chu ama. Ahivanga, aumchan aphat na ahile, anop a le manager, chief manager a, anop phat Hiche employee pa chu achohdoh tah jeh a chu, ama chu toh lou phat phat a haisah thei, adei a le commission ape. Hiche tobang banga chu tunia insung mite hon jong, eineipa u Pathen lunglhaina chu ihol lou uva ahile, alung alhai lou uva ahile, tunia hi ipi ham? Ina genthei tah a, bu le me kihol uva, ineh thei ham, alung alhai lou uva ahile, khutdoh a jong eipansah bou ham? Bazar sunga khutdoh tamtah mi hon imu. Hiche ho jong eihisah bou hilou chu Pathen in. Alunglhai lou toh kha uva ahile vang chu, tua sanga jong kiningchang lou a, kum khat kum ni jou teng le, kilom lou le la sang khat jong, lekha them tah khat jong kihung thei. Pathen lunglhaina chu hol ngai je. Ajeh chu ama einei khom, aman alung le athisan a eichoh ta. Abanin, hicheng thum chu, a point sei dan, achaina lam dan tin, a conclusion kasei kit taute. Pathen in anatong dinga eingansena uva hi, ama tahsan thei ihina diuvem? Pathen a itoh u hi, aman eitahsan thei na diuvem? Inatoh u hi alolhing nadem? Ahilouleh lungthim le tha ichan nape em? Nanei nalou ijat natohdoh ta em? Tunin kiphut u hite sopi te. Pathen a itohna uva hi Pathen tahsan thei ihi diu nam? Injo a chu Bible chang chu kahin simdoh. So, talent kihoppi ho chu tahsan thei le tahsan lou thu akisun. Tunia jong Pathen eingansena, Pathen tahsan thei ihi diu nam, kiphut u hite. Pathen eingansena hung toh lou, lolhing jou diu hinam? Pathen na itohna uva lungthim le tha ichan ipe diu ham? Ahilouleh inei igou ho, agenthei changa ho tohna ichan ipe doh tauvam? Tuna insung mite kiphut u hite uve. Ahile injo a insei doctor pa thu chu asei kit taute. Doctor pa chun achapa chu angailu lheh. Achapa thi chu ahi dan dan chu ahivanga, lou in a mihaopa pa koma chu asei chu. Hinkho hi doctor khut a jong aumpon, sum le pai nei ho khut a jong aumpon, Pathen khut a um ahi, ati chu. Hiche jeh chun aman achapa thisa chu asuhhing thei jong ahitalou jeh in, hiche sanga khoh jo, hiche lama athi deh deh khat suhhing ding chu agel khoh jo tan. Achapa thisa chu ahin dalha in, hiche lama aloipa, athi deh deh pa chu ahung huhhing tan. Ahile hiche laitah a chu ipi mudoh thei um am? Doctor pan atoh ding jouse atoh chai ta. Thilpha atoh thei jouse alungthim atha, atha khen lou hel a ti chu. Hilanga thipa chunga na atoh ding aphat chu lou hel ta. Bible chang a simdoh chu. Noimi gam a chun toh ding le lunggel hetna thil imacha poi. Hiche mithi sa chu leiset chang ding bou hita, aphachom ding aum tapoi, ti ahet phat na, ama hiche a mi ga huhdoh chu. Aman atoh ding jouse kitoh chai tan, tunia, hiche a mihao pan atoh ding chu ama. Pakai Jesu Christa tunia eiho jouse chonset lhatdamna dinga alou le thisan ahin tohpeh tauve. Atoh ding jouse ahung kitoh chai tan, tunia atong ding ache ho tauve. Kipa thu isei uva, ihinna uva Pathen ivahchoi uva, agin ibol ding Christian te a dinga thil khoh pen ahitai. Chapang neo hon, Matthew bung 25 chang 14 apat 13 sung asim uvin, lhacha thulem chu asei uvin ahi. Khat chu nga, talent nga apen, khat chu ni apen, khat chu khat apen. Ipi ti tauvam, nga le ni ape pa chu, atin aha athoh uvin, atha khen lou in nga atong uvin ahile, nga pepan nga mama la amu, ni pepa jong ni mama la amu in, ahung uvin, apu koma, apu ahung phat in, apu akou koma adong le, He pu, nei ngansena bangin, ijat hin bei uve. Ape hon ahile, akipah dan dan chu apu jong chu, ipi asei em. Hungin napu kipana hung kipah in tin, kin loupi tah man pi tai. Ahile khat pa chu ipi ti tam. Bahana tamtah asem, excuse tamtah asem chu. Nangin natu louna a na an ngai pon. Nang ima jouse bol thei, namu chen soh kei, ipi ipi ham asei chu. Apupa kipah em, kipah poi. Soh phachom lou hi, polam muthim a, le mang un lang, pai mang un, koma chu kap le hi, hagel a, hi, ti ta chu le. Tunia Pakai Pathen in, nang dinga, na Pathen natohna dinga talent napeh chu, iti namanchah em, ijat napeh pum ta em, ti pon u hite. Angai ngai hi diu ham, alou ipun diu ham, Pathen in thutan ni teng le, ipi sei diu ham, ole khat, leiloi a vuipa chepa diu ham, ichi ti kha uva le vang kal hagel a meidil a um diu hi. Amavang, nga vei pung pa le ni vei pung pa banga chu, talent ho hi vei pung jou uva le Pathen in, ama toh bol uva loupi tah einei khompi diu, eikipa khompi diu, napu kipana ahung nati diu hi. Hijeh chun, tunin, eiho jouse dingin mission field chu, i insung u ahi, nute ahin, pate ahin, chapang ho ahin, i Pathen natohna ding mun chu amasapen a i insung u ahi. Insung uva na in toh jou teng uva le abana hin chal ding ahi. Nute pate ho na chapang khat u sem thase pou te, chapang nungah gollhang ho jong, hinkho tia nu le pa lunglhai a man ding thase pou te, ajeh chu Pathen in i toh dungjui cheh uva, kipana eipeh diu ahi. Tutan ni teng le lei jousen Pathen koma atoh doh le, atoh doh lou uva pon ding ahi. Hiche jeh chun phatecha chan gel u tin, hinkho dang i nei pen u hin, phat kom khop i nei pen u hin, thilpha bol loi loi jeng u te. Pakai a dingin, i hetna ho jong i pon tin, i tha jong i pon tin, i hetna ho jouse i pon tin, natong loi loi ta. Ajeh chu, noimi gam thi nung teng le, chom ding khatcha um tapoi. Leiset a in chen lou chen hoi tah tah ho jong pohdoh ding khatcha um poi. Chihna ho jong phachom tapoi. Hinna tam i nei pen u hin, Pathen na kingai, tha khen lou mi hi u te, ti Pathen thu a kona i tilkhou nau, athunei pa bonchauva dingin.